Herkese merhaba. Yine çok konforlu ve çok prestijli bir villa ile sizinle beraberiz. Şu anda Ankara Gölbaşı Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Çocuk sesleri belki size kadar geliyordur. Şu anda Nesi Baydın Koleji'nin hemen yan tarafındayız. Çok güzel bir site, 10 villalık bir site. Özel güvenliği var. Yerden ısıtma sistemli, kat mülkiyetli, iskana alınmış durumda. 2 araçlık bir kapalı otoparkı var. Ayrıca güzel bir ısıtmalı, yarı kapalı yüzme havuzu da var. 5 tane banyo var. Bunların hepsini teker teker içeride size gezdirip göstereceğim. Çok daha fazla uzatmadan ayrıntılara geçelim. Evet, başlayalım. Dediğim gibi çok güzel bir villa sitesi. 10 villalık bir site. Hemen şu yan taraftaki ağaçlı gördüğünüz yer Nesi Baydın Koleji. 750 metrekare arsa içerisinde. Dış cephesi çok prestijli gözüküyor. İçerisi de çok güzel. Şöyle otoparkına da bir bakalım. İki araçlık bir kapalı otoparkı var. Böyle aydınlatmalı, güzel. Peyzajı tamamen bitmiş durumda. Burası şu anda gezeceğimiz ev anahtar teslim. İçerisi tamamen yapılı. İsterseniz ben içerinin dekorasyonunu beğenmedim, bana farklı bir dekorasyon isterim ben derseniz tamam olan villa da var içeride. Önce bahçeyi gezelim, ondan sonra da yine giriş kapısından her zaman yaptığımız gibi gezmeye başlayalım. Güzel bir bahçesi var. Yemyeşil. Hemen burada yarı kapalı ısıtmalı bir yüzme havuzu mevcut. Güzel küçük bir havuz. Hemen yan tarafta da bir çardak alanı var. Mutfak da zaten şurası. Mutfaktan hemen çardağa geçebiliyorsunuz. Yukarıda da küçük bir bahçe daha var merdivenden çıktığınız zaman. Villanın dışı da tamamen aydınlatmalarıyla vesaire hazır. İçeriye de zaten holden geçiyorsunuz bu havuza. Biraz sonra içeriden göstereceğim zaten. 380 metrekare net alanı var dedik. 6+1. 5 tane banyo var içeride. 4 odanın kendine ait banyoları var. Ayrıca bir tane de genel maksatla kullanılan genel bir banyo var. Evet, oldukça güzel bir giriş. Büyük bir çelik kapısı var. Şöyle kapıyı da kapatıp da göstereyim bir. Evet. Kapıdan içeriye girdiğimiz anda hol bizi karşılıyor. Çok güzel bir hol var. Geniş, ferah, aydınlık. Yan tarafta aynalara dekor yapılmış. Gene bu tarafta vestiyer alanı var. Yan tarafta ayrıca bir tane de vestiyer odası mevcut. Güzel bir vestiyer odası var. Buradan da otoparka geçiyorsunuz. Otoparktan eve giriş aynı zamanda var. Buradan da geçtiğimiz zaman burası da makine dairesi. Otoparkın içerisinde boiler ve kombisiyle beraber küçük de bir mutfak var. Evet, girişten sol tarafa doğru devam ettiğimizde salonumuz var. Hoş, güzel bir salon. Şöminesi de var. Dekorasyon da çok güzel olmuş. Tabii siz isterseniz ben bu dekorasyonu beğenmedim, parkenin renklerini beğenmedim ya da şöminenin tarzını beğenmedim derseniz bunları dediğim gibi tamam villayı alıp içerisini yaptırabilirsiniz. Spot led aydınlatmalar için yerler mevcut. Buradan havuzun bulunduğu bölgedeki hole geçebiliyorsunuz. Karşı tarafta da mutfak var. Ben koridordan gideyim. Merdivenleri de size göstermiş olayım. Evet. Şu şekilde merdivenleri, ikinci kata çıkış. 2 katlı dubleks bir villa.
Evet, havuzumuz gene dediğim gibi buradan içeriden havuza girebiliyorsunuz. İsterseniz karşı tarafta da şezlonglar koyup güneşlenebilirsiniz. Buradan da kayar kapılı aynı şekilde mutfağa geçiş var. Mutfağın ayrıca burada da bir kapısı var. O camı tamamen kapatabilirsiniz. Evet, mutfak da güzel bir mutfak. Geniş, oldukça iyi bir ada mutfağı da var. Buradan da dediğim gibi kayar kapıyla çıkıp bahçeye çıkabiliyorsunuz. Çardak alanına geçebiliyorsunuz. Yan tarafa devam ettiğimizde burada bir misafir tuvaleti mevcut. Ve burada da bir tane oda var. Burası bir yatak odası. Burayı görevliniz olursa eğer görevli odası olarak kullanabilirsiniz ya da çocuk odası olabilir ya da misafirleriniz geldiğinde misafir odası olarak kullanılabilir. Kendine ait tuvalet banyosu mevcut. Şuradan da dışarıya çıkılabiliyor. Yani üstü kapalı. Böyle bir havalandırma yeri gibi bir şey yapmışlar. Aydınlık, güzel. Depo olarak da kullanılabilir. Bu orta tarafta dekor uygulanmış. Siz isterseniz buraya asansör de koyabilirsiniz. Onun için de müsait. Ama zaten 2 katlı olduğu için çok ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum. Evet, üst kata devam edelim. 6+1 olduğunu söylemiştik. Bu katta 4 tane, düzeltiyorum, 5 tane oda var. Merdiven boşluğunu da bu şekilde aydınlatmışlar. Yukarıda da bir aydınlatma penceresi var. Sky Window. Gökyüzünü görebiliyorsunuz. Böyle aynalarla da güzel bir dekor yapılmış. Önce sağ taraftan devam edelim. Sağ tarafta gene kendisine ait banyosu olan bir odamız var. Evimiz tamamen yerden ısıtma sistemli. Bütün her şeyle hazır. Burada kontrol paneli de var. Işıklandırma ve yerden ısıtma sisteminin ısısını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burası güzel bir çocuk odası. O şekilde dekore edilmiş. Dolaplarıyla hazır. Karşı tarafta yine başka bir çocuk odası mevcut. Burada da aynı şekilde kendine ait bir banyo var. Banyoları çok güzel olmuş. Sade, temiz, hoş, güzel banyoları var. Burada da mobilyalar hazır. Dolaplarıyla, çalışma masasıyla şu anda hazır durumda. Bu da arka bahçe. Biraz önce yukarıya çıkmadığımız arka bahçe. Koridorun bu tarafında da bir pencere koyulmuş aydınlatma için. Gayet de hoş. Yukarıda da aydınlatmalar gene mevcut. Takılı spot led aydınlatmaların hepsi. Burada görüntülü diyafon sistemi var kapıda. Görüntülü diyafon sisteminin üst kattaysanız eğer buradan da kumanda edebiliyorsunuz. Buradan da görebiliyorsunuz. Hemen buradan çatıya çıkış mevcut. Burada çok büyük bir oda var. Belki burayı da salon olarak kullanabilirsiniz. 6+1 dedim ama 5+2 de diyebilirsiniz. Aydınlatmalar şu anda açılabiliyor mu bakayım. Evet. Burada aynı zamanda küçük de bir mutfak mevcut. Mini bar şeklinde kullanabileceğiniz küçük bir mutfak. Burası da üst katta aslında. Hiç aşağıdan tamamen bağımsız bir yaşam alanı. Ve buranın çok güzel bir geniş, büyük bir balkonu var. Böyle siteyi göstermiş olayım. Yan taraf Nesibe Aydın Koleji. Havası çok temiz bir yer. Karşıyaka Mahallesi zaten biliyorsunuzdur. Çok güzel bir bölge. Villalar bölgesi. Bu villalar bölgesinde en seçkin sitelerinden birisi burası. Evet. Burada küçük bir ofis odası var. Odalardan iki tanesinde banyo yok demiştim. Bir tanesi de burası.
Buradan da gene biraz önce gördüğümüz balkona çıkabiliyorsunuz. Yine burada dolapları mevcut. Küçük bir ofis odası. Ve tekrar yan tarafa geçtiğimizde de burası da ebeveyn odası. Çok geniş, çok büyük. Banyosu da çok büyük, şimdi göreceğiz. Aynı zamanda giyinme odası da oldukça geniş ve ferah. Burada da sizin zevkinize uyar uymaz bir dekorasyon yapılmış. Dolaplar için de aynı şekilde, giyinme odası için de aynı şekilde bir dekorasyon yapılmış. Geniş güzel bir banyosu var. Çift lavabolu. Ebeveyn banyolarında çift lavabo zaten olması gereken bir şey. Ben o şekilde düşünüyorum. Bu da prestijli evlerde olmazsa olmazlardan biri bence. Ve giyinme odası. Çok büyük bir giyinme odası var. Aynalarıyla bayağı geniş, ferah bir giyinme odası. Evet. Burayla ilgili ayrıntıları öğrenmek için benim iletişime geçin. Daha fazla ayrıntı için. Ben mümkün olduğunca size videolarımda ayrıntıları paylaşmaya çalışıyorum. Kat mülkiyeti var demiştik. İskanı alınmış durumda. Tamam ya da anahtar teslim olarak alabiliyorsunuz. Küçük bir ısıtmalı havuz var demiştik. Başka herhangi bir ayrıntı şu anda aklıma gelen yok. Eğer sizin eksik kaldığını düşündüğünüz bir ayrıntı varsa lütfen yorumlarda bana yazın. Ayrıca burada bir değerlendirme sizden tekrar rica ediyorum. 10 üzerinden bir değerlendirme yapın lütfen. Bu villayı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Drone görüntüleri paylaşmaya çalışacağım ama biraz rüzgar var. Belki drone uçuramayabiliriz. Bunu videoda artık şu anda söyleyemiyorum. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer ilk defa benimle karşılaştıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirimizi bulmuşken kaybetmeyelim. Videoları beğenmenizi de bekliyorum. Her şey için teşekkür ederim beni sonuna kadar dinlediğiniz için. Görüşmek üzere, iyi günler.